Буйнакъда, Уллу Буйнакскийни совет гьукуматны къурмакъ учун революционер, дагъыстанлыланы ёлбашчысы болуп, янгы гьукумат къурмакъ учун чалышгъан Уллу Буйнакскийни музейиндебиз. Шу музейде 1978-нчи йылдан башлап Дагъыстандагъы музейлени бириси болуп ачылгъан филиал шу. Шунда 1978-нчи йылдан бугюнге ерли топлангъан, жыйылгъан материал Уллубийни тувгъан гюнюнден башлап, ону революция этмек учун, инкъылапны къурмакъ учун ябушгъан, чалышгъан, бары да этген ишлери бар. Ону ёлдашлары, янгыз бирев болмай революция этмеген. Шунда революцияны этмек учун чалышгъан Уллубий Буйнакскийни ёлдашлары булан этилген ишлер бар. Шолагъа байлавлу документлер бар. Биз бир зат да айтма болмайбыз авуз сёзден, бизин сёзюбюз булан. Биз айтма тарыкъбыз бары да затны Уллубийни гьакъындан да, ону ёлдашлары гьакъындан да, революцияны гьакъындан да, Дагъыстанда болгъан ишлени гьакъындан да шо замангъы документлеге асасланып. Шо документлер барын да биз жыйгъанбыз, барын да шунда топлагъанбыз, бары да шунда бар. Уллубий авулда, Уллу Буйнакъда Уллубий тувуп, шундан гетген, атасы шону охума саламан деп йиберген, башлап ишарты дагъы бир учитель дарс береген, рус тилден дарс береген учитель. Школа болгъан, одноклассная школа дей огъар. Шо школада охума башлагъан Уллубий Буйнакский башлап. Сонг ол Темирхан-Шурагъа гёче, Темирхан-Шурада реальный училище деп бар болгъан. Шонда охуй ол 2 йыл. Сонг ондан ону йибере Ставропольдагъы эргишилер охуйгъан гимназиягъа. Онда 1906-нчы йыл болгъунча охугъан сонг Уллубий Буйнакский, биз тарихде билебиз, 1905-нчи, 1907-нчи йыллар биринчи Россияда болгъан революцияны гьакъында, революцияны башы башланагъаны шо 5-нчи, 7-нчи йыллар. Шо йыллар Уллубий Буйнакский бола, къаршы бола Ставропольда. Ставропольда охуйгъан йылларында уллу, оьзюнден оьмюрге уллу, оьзюнден чагъы уллу яшлар булан бирче Уллубий Буйнакский шо событияларда, шо болагъан агьвалатларда шагьарны ичиндеги ортакъчылыкъ этме башлай. Шо саялы да шо пача гьукуматны инамлы адамларын гьазирлейген училищеден Уллубий Буйнакский къувалана. Къуваланып, Уллубий Буйнакский шо школаны бегите, яба. Бир беш-алты адам булан, санаву булан бирче Уллубий Буйнакский гёче Тифлисдеги гимназиягъа. Тифлисдеги гимназияны Уллубий Буйнакский 10-нчу йылда битдире. 10-нчу йылда битдире, причём битдире ол уьстюнлюк кюйде. Огъар гюмюш медаль берип битдире. За хорошую учёбу и за примерное поведение деп айтыла дагъы. Шолай битдире шону, шонда шо Уллубий Буйнакский шо йылда оьзю охумагъа сююп, узатма сююп оьзюню охувун, Уллубий Буйнакский бере документлерин Москвадагъы университетге, университетни факультетин сайлай, юридический деп айтагъан. Шо юридический факультетине охума тюшгенде Уллубий Буйнакский, шо Ставропольдан башлап Тифлисде, сонг оьзю Москвагъа гелгенде де, биринчилей болуп шо октябрь айда Коммунист партияны, о заманда Коммунист партия деп айтылмай, Российский социал-демократический партияны члени болуп, член Социалистической рабочей партии большевиков. 1910-нчу йылдан башлап Уллубий Буйнакский шо партияны члени болуп да чалыша. И биринчилей къуваланма башлай университетден. Университетден къувалана уллубий Буйнакский беш керенге ювукъ. Бизде къолубузда бар документлеге гёре, уллубий Буйнакскийни къувалай университетден за активную революционную деятельность деп айтыла. Шо чалышывуна гёре уллубий Буйнакскийни охувун битдирме, тамамлама бажарылмай уллубий Буйнакскийге. 17-нчи йылда Россияда буржуазная революция деген иш уьстюнлюк эте. Шонда уллубий Буйнакскийни, как наиболее подготовленного, лап яхшы гьазирлангъан, лап бажарывлу, лап берилген, ишге, шо ишге бек берилген адам деп айтып, лап бажарывлу адам деп айтып, тилин де билеген саялы, кёп тиллердеги халкъ яшайгъан, кёп тиллердеги миллетлер яшайгъан Дагъыстангъа шо ишни юрютмек учун уллубийни Дагъыстангъа йибере. Центром был направлен он в родной ему Дагестан деп язылгъан документлерде. Шо шунда гелип, 1917-нчи йылны майында башлай оьзюню ишин Дагъыстанда. 17-нчи йылны майындан башлап 19-нчу йылны майына ерли уллубий шунда кёп ишлер этген. Уллубий дегенде, янгыз уллубий тюгюл, уллубийни ёлдашлары булан бирче шо ишлер этилген болгъан. Ну, Дагъыстанда лап къыйын шо ишни яшавгъа чыгъармагъа, шо ишни тамамламагъа лап къыйын бажарыла болгъан. Неге тюгюл эсе де, бизде халкъыбыз бизин, онда язылагъан къайда, малограмотное население Дагестана деп айтыла. Шолагъа англатмакъ учун газет тарыкъ болгъан, шолагъа шо ишни англатмакъ учун чыгъып халкъны алдында сёйлеме тарыкъ болгъан. Шоланы барын да этмек учун шулар районлагъа, юртлагъа яйыла. Оьзю уллубий де оьзюню ата юртуна да гелген. Оьзюню ата юртуну хоншу юрту Отамишге де баргъан. Отамишден ол Мюрегеге барагъан заманда булагъа революцияны, инкъылапны душманлары атышыв этип, насипге оьзлеге тиймей, уллубий минген атгъа тийген болгъан дей. Шондан шолар къайтмалы борчлу бола. Шо къайдагъа ишлеме тюшген уллубий Буйнакскийге Дагъыстангъа гелген заманда. Тек ишни башына чыкъма болмай. Бар зат гьазирлангъан заманда шунда шулар уллубий Буйнакскийни де, ону булан ишлейген бары да подпольный обком партии, яшыртын ишлейген областной комитетин коммунистлени прямо под носом горского правительства дей, горское правительство деп, большевиклеге къаршы ишлейген правительство къурулгъан болгъан. Шолар бары да ер есилер, отан, мал, матагьны есилери, оьзлени байлыгъын якълайгъанлар гирген болгъан шогъар. Шо правительство шуланы жазалап тута, арестовывают и сажают в тюрьму, туснакъгъа салалар. Туснакъгъа салгъан заманда уллубий Буйнакскийни айры камерагъа салгъан болгъан. Муна музейде бизде, бизин экспонатларыбызны арасында бар, биз этгенбиз. Имитируем обстановку домашнюю, где он родился, провёл детские годы дейбиз. Сонг биз айтабыз, сидел он в одиночной камере. Адам, бир адамны сакълайгъан камерасы болгъан. Къалгъан ёлдашларын, весь состав, савлай, бары да ёлдашларын оланы салгъан болгъан. В общей камере сидели, а уллубий сидел в одиночной камере. Содержали его там. Состоялся суд. Суд болгъан. Судда булагъа оьлюм судну гьукмусун чыгъаргъан. Оьлюм судну гьукмусун чыгъаргъан. Шо уллубийге гюллелемек учун чыкъгъан гьукмусун яшавгъа чыгъармагъа тарыкъ болгъан 16-нчы августда. Шо 16-нчы августну гечесинде уллубий Буйнакский олтургъан камераны эшигин ачгъан, уллубийге чыкъмагъа ёл бергенлер. Ну, биз узакъ деп айтсакъ, ону биз подкупили стражу деп айта, ишленген кёп яхшы кюйде. Уллубийге берилген болгъан ихтияр шондан чыкъмагъа. Уллубий шо заманда айтгъан: «Сиз мени къутгъарамысагъыз, къутгъарыгъыз мени булан сиз о бириси камерадан етти адамны мени булан бирче. Болмаймысагъыз, беш адамны. Гьатта уьч адамны сама мени булан чыгъармаймысагъыз, мен янгыз ёлдашларымны къоюп чыкъмайман. Ёлдашларымны къоюп гетмек магъа хас тюгюл», — деп къалгъан Уллубий Буйнакский шо камераны ичинде. Эртенге тавчакъда дейбиз биз. Къаравул алышынагъан вакътиде гелип къарагъан заманда шулар эс этген, эшик ачылгъан. Тез ичине гирип къараса, Уллубий Буйнакскийни чыкъмакъ да, гетмек де, бир гьайы да, бир аварасы да болмагъан. Шону шолар бир гиччи уьйню ичинде, шо одиночная камера дей шогъар, шону ичинде шо бир о янгъа, бир бу янгъа, артына къолларын да тутгъан кюйде юрюйгенин гёрген. Бир аварасы да болмагъан, чыгъарман шундан, гетермен деп айтып. Шолай тапгъан Уллубийни. Шонда къалгъан ёлдашлары да булан бирче шуну алты адамны, алты адамны гюллелемек деп чыгъаргъан гьукмусу болгъан. Аскар Лишинский деп Дагъыстангъа Уллубий Буйнакскийге кёмекге йиберилген революционер. Шону башгъа миллет гьисапда, рус гьисапда, орус деп, шону в стенах тюрьмы расстреляли после суда. А буланы барын да, бешисин де бусурманлар гьисапда чыгъаргъан болгъан гюллелемеге. Булар бара, Темир къую деген ер бар. Темир къую деген ерде, станцияда шуланы алгъасавлукъда, алгъасавлукъда бронепоездге де миндирип, шо ерге етишгенде шулагъа шо гьукмусун, судну, главный военно-шариатский суд деп айта о судгъа. Шо судну гьукмусун яшавгъа чыгъармагъа токъташа шо ерде. Шо заманда бугъавлангъан кюйде Уллубий де, ону ёлдашлары да эретургъан ерде Уллубий Буйнакский бир нече сёз айта, солдатлагъа къаршы бурулуп, солдатлагъа айта Уллубий Буйнакский: «Биз сизин гюнагьламайбыз бугюн сиз этеген ишге. Бир гюн гележек, сиз шу бизге бакъгъан тюбеклеригизни сизин гючден къоймай этдирегенлеге багъагъан гюню гележек», — деп айта. Шонда после залпа деп айтыла да, буйрукъ берилгенде уругъуз деп, доктор, врач, военный врач должен был осматривать трупы, убеждаться, что они все мертвы. Шонда он докладывает так: «Один из них не смертельно ранен, видимо, он главарь, он в очках», — деп. Шону Зеленцов да, Гуров да, белых два офицера. Зеленцов шо командовать этеген шо события булан, процесс булан. Шолар эки керен револьверден таба уруп, эки керен атып, шуну оьлтюре. Бизде, биз тарихде билебиз, адамланы алда асма да аса болгъан, адамланы алда балта булан башын да гесе болгъан. Тек шо балта тюз тиймей къалса, яда шо аркъан сыпкъырылып, чечилип къалса, ерге тюшсе, адам шо адамны янгыдан эки керен къайтара я асмай болгъан, янгыдан башына къайтара бир дагъы керен балта да урмай болгъан. Огъар неписаный закон деп айта. Шо законну шулар шунда бузгъан. Врач недаром осматривал трупы. Он врач, он должен был, значит, оказать первую необходимую помощь ему после залпа. Он уже... Гуманист. Да. Шунда шо ишни шулар бузгъан шо ерде. Тек бир дагъы бир затны эсгерме сюемен. Уллубий Буйнакскийни татув булачгъа язылгъан кагъызларыны арасында лап артда язылгъаны да бар бизде. 17 кагъызы бизин къолубузда бар. 17 кагъызны 17-нчиси шо гюллелеме алып барагъан заманда язылгъан кагъыз. Онда языла: «Сижу в вагоне, Могу быть расстрелян. Ничего не боюсь, я вас люблю, Уллубий», — деп. Шо лап артдагъы кагъызында Уллубий шо къызгъа язылгъан кагъызларда биринчи керен оьзю язагъан кагъызланы, шо къыз булан оьзю общаться этеген заманны ичинде биринчи керен язылгъан, айтылгъан сёзю: «Мен сени сюемен, мен де сени сюемен», — деп. «Мен де сени сюемен». Бирлеринде Уллубий оьмюрге ондан уллу, татывдан. Уллубийге уьйленеген заманында бола болгъан буса 29 йыл. Битмеген 29 йыл бола буса, татывгъа о заманда бола эди 17 йыл. Шо къызгъа язагъанда кагъызларыны бирлеринде бар: «Люби, милая Тату, и мою дорогу», — деп айтып. Татуну ол воспитывать этген. Оьзюню юрюшю, оьзюню иши, оьзюню тутагъан къайдасы булан, оьзюню халкъ булан сёйлейген къайдасы булан. Шо къыз шону сюйген болмагъа герек. Атасы ону полковник царской армии города Темирхан-Шуре. Анасы, атасы аварлы, анасы къумукъ. Къаягентден. А булар нечик таныш болгъан деп айтып айтсакъ, биз, Уллубий Буйнакскийде, Москвада охуйгъан заманда, Тату Булачны уллу къардашы болгъан, Гьажи Амар Булач деп. Гьажи Амар Булач охуй болгъан по медицинской части. Ол известный врач, Дагъыстанда окулист. Вот, прошлый, уже будущий. А шо заманда шулар ёлукъгъан заманда вокзалда узакъ токътагъан болмагъа герек. Шолар шонда оьзлени, гьариси оьзюню биографиясын айтгъан болмагъа герек. Бириси Уллубий геле Дагъыстангъа, Уллубий геле Дагъыстангъа каникуллагъа, но барма ери ёкъ. Атасы да гечинген, оьзюге 17 йыл болагъан заманда. Анасы да йыл да битмеген чагъында оьлтюрюлген оьзюню уллу къардашыны къолундан, оьгей къардашыны къолундан. Вот, шо къалгъан къардашлары да онча муну булан ювукълугъу болмагъан. Шону учун шо къантына гёре болмагъа герек, Гьажи Амар Булач бугъар кагъыз язып, шуну мени анама бермеге боларсан чы деп тилеген. О да гелтирип Темирхан-Шурада излеп табып, Гьажи Амар Булачны анасы Ажавну берген шогъар шо кагъызны. Онда не деп язылгъан деп эсигизге геле? Онда язылгъан болгъан, орусча айтыла о ерде: «Подателя сего примешь, моя мама, так, как приняла бы ты своего родного сына», — деп. Шо гюнден башлап шо агьлю булан Уллубий Буйнакскийни тыгъыс байлавлугъу болгъан. О къатын Татуну анасы. Тату яш, а Уллубий Буйнакскийни Ажав оьзлерден гетме къоймай болгъан. Шоларда кёп къала болгъан, шоларда кёп жыйыла болгъанлар, молодёжь. Оьсюп гелеген молодёжь шоларда кёп жыйыла болгъан. Шолай шонда таныш болмагъа герек дагъы шулар. Сонг Уллубийни о къатын, о къыз, Тату Булач, Уллубийни оьлтюрген сонг, оьлтюрюлген сонг Уллубий Буйнакскийде. Сонг бу шо Уллубийни тилеген тилевлерин яшавгъа чыгъармакъ учун биринчилей Дагъыстанда комсомолгъа гирген Тату Булач. Къатынгишилени арасында. Тату Булач охугъан, ол билим алгъан, оьр билим алгъан, Москвада охуп, оьр билимни алып, ол уллу должностларда ишлеген болгъан. Пенсиягъа чыкъгъынчагъа. Пенсиягъа чыкъгъан сонг Дагъыстангъа гелип, яшлар булан, охувчу яшлар булан арада кёп ёлугъа болгъан. Олагъа кёп оьзлени гьакъындан, Уллубий Буйнакскийни, ону ёлдашларыны, оланы ишлерини гьакъындан кёп хабарлай болгъан. Сонг ахырда, лап ахырда, шунда биз билебиз, Уллубий Буйнакскийни сюювюн Тату Булач сатмагъан. Она сохранила верность Уллубию Буйнакскому, умерла на 78-м году. 78 йыл болагъан заманда оьзюне Тату Булач 1980-нчи йылда гечинген. Шолай битдиребиз, биз мунда хабарлайбыз. Ну, озокъда, биз 5-10 минут ичинде сёйлемейбиз. Биз 45-50 минут ичинде сёйлейбиз яшлагъа бундай затны. Биз мунда Уллубий Буйнакскийни ата юртунда, оьзю оьзюне фамилия этип алгъан Буйнакский деп Уллу Бойнакъны атын оьзюне фамилия этген Уллубий. Ону учун разиликге оьзюню ата юртлулары Уллубийге Бойнакъны атын алышдырып, Уллубий авул деп къойду. Гьукумат къурулгъан сонг, шо Уллубий чалышгъан, ябушгъан, жан бергенден сонг къурулгъан гьукуматгъа, гьукумат къурулгъан сонг шолар шо атны алышдыргъан, шогъар Уллубий авул деп айта. Совет гьукумат къурулгъанлы. Шунда благодарные земляки деп гьар заман айтабыз, гьали де шолай деп айтып къояйым мен. Благодарные земляки Уллубия Буйнакского построили дом под музей. Выделили земельный участок для разведения парка. Из года в год, ежегодно, 8-нде сентябрны ону тувгъан гюнюн биз шунда этебиз. 8-нде сентябрны биз шунда кёп къадарда адамланы да жыябыз. Мунда бола учёныйлар, мунда бола историклер, мунда бола школьниклер, мунда бола Дагъыстанны башгъа районларындан гелегенлер, бизин райондан гелегенлер. Шу абзарлар толу халкъ бола 8-нде сентябрны гьар йыл. Мен шунда 43 йыл бола ишлейгеним, бир йыл да къалмагъан шунда Уллубий Буйнакскийни тувгъан гюню оьтгерилмей. Вот. Шунда Уллубийге 100 йыл дегенде, 1990-нчы йылда, шо ата юртлулары этген гиччи гесек уьйню, эки къат гиччи гесек уьй эди, она шо тамдан шо тамгъа ерли. Шуну Магьамматсултан Яхьяевни де гьаракаты булан, Шуайб Магьамматович де о заман гечинген, оланы гьаракатлары да булан, бизин районну башын тутгъан ёлбашчы Насрутдинов Болат да, бизин правительствону башын тутгъан Мирзабеков Абдуразакъ Мардановични кёмеги де булан шуну биз генглешдиргенбиз. Генглешдиргенбиз, шонда бир уллу зал да этгенбиз. Эки де къатгъа эки зал бар. Бу янда актовый залыбыз да бар. Кино гёрсетме болагъан, мероприятиялар этеген. И фойени де муна шу ерден башлап, шонда ерли фойени де артдыргъанбыз. Шунда эли тургъан памятниги Уллубий Буйнакскийни, юртлуларыбыз сатып алгъан памятникни, шону да шонда гёчюргенбиз шо якъгъа, ярагъа. Шолай турабыз, шолай ишлейбиз. Биз гьали Уллу Бойнакъны ярым шавхаллары гёмюлген къабурларындабыз, зияратлардабыз. Шунда мен айтма сюемен биринчилей, шу бизин юртда, Уллу Бойнакъда 100 йыллардан айлангъан, ишлеп турагъан межитибиз бар. Шу эки де улан, эгизлер къуруп гетген межит шу. Шуланы атасы Шагьвали. Бугъар Укайылбек дей, бугъар Зувайырбек гьажи дей. Ол гьажгъа барып гелген эди. Ол оланы къырыйындагъы бириси син, ол дюр шуланы атасы Шагьвалини сини. Шагьвалини оьлюмю Шамилни наиби Гьажимуратны чапгъын этип, Уллу Бойнакъда, шо чапгъында къолунда савут да булан оьлген шо адам. Наиби Шамилни, Гьажимуратны адамлары оьлтюрген шону. Шондан сонг шо эки де уланны Шамилден Бойнакъны жамааты сатып алгъан болгъан. Шо эки де улан оьзлер уллу болгъан сонг, Бойнакъны жамаатына разиликге шо межитни де къуруп бергенлер. Оьзлени харжы булан. Шо межит гьали бу сагьатда да ишлеп тура. Жума межитибиз. Баракалла. Шавхал булакъ деген булагъыбыз, Шавхалны аты да къоюлгъан. Бираз тез заманларда мунда Шавхалланы ерлешген ери де бар эди, уью. Шо учун шогъар байлавлу аты да бар дей. Тезде уллулар, даже легендамы яда тюз затмы билмеймен, айта эди, Шавхал гьар оьзюню топуракъларында, бары да булакълардан сувланы алып тергей эди. Къайсы лап енгил деп, шу сув лап енгил сув деп чыкъгъан деп айта эди. Муну ичи къайдан гелегенин гьали де адамлар мекенли билмей. Муна артда гёресиз. Бу эшикни ачса, ичинде гиччи метро йимик туннель, нече метр терен тавну ичине гетеген катакомбалар йимик ерлер бар. Онда назик, назик, назик бола туруп, уже адам гирип болмайгъан ерлер йимик бар. О учун къайдан гелегенин мекенли билмей, ичи де бары да ташдан къурулгъан. Шолай гьали болгъунча бизин сав юртну шу сувундан тойдуруп тура. Мундан дагъы да эки Очаравул деген ерибиз бар, и Аргявул деген ери бар. Шонда эки булакъ бар. Шонда шундан дагъы да булакълар бара. Шолай бугюнден берли, муна гёресиз, мунда эретуруп-туруп, дагъы да гиччи яшлар, уллулар, Машгьиллеринден болсун, гиччи юртлардан, Избербашдан да геле, мунда булакъдан, шу булакъдан сув алмагъа. Биревден бирев де сююнюп эди яшавда. Бирев биревге гиреди, татлылыкъ бар эди. Анам гёрген татлылыкъ, татлылыкъгъа етишеме. Зардап, зардап, татлылыкъ тайгъан гьали. Яшав битген. Не айтайым? Савлукъ, агъай, сизге. Узакъ оьмюр, татлылыкъ. Чокъ сав болугъуз. Агьа. Ер чачар, емиш жыйып геледик. Алты емиш болур. Оьгюз емиш. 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 Армут. Оьгюз емиш, емиш. Аякъ тюпде чум. Гьали къайда, берекет ёкъ, бир янгыз да ёкъ. Ёкъ. Барын да битдирип гетди этегенни. Барын да битдирип гетдилер этегенни, гьа? Сизге Аллагь савлукъ берсин, узакъ оьмюр, татлылыкъ. Чокъ сав болугъуз. Ма, гетдик. Бар болугъуз. Барайым къабурлагъа. Олар бизге къарап тура. Бар, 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 бар. Бизден гелген савгъатлар олар.